Helo, shwmai, croeso I rifin arall o podlediad radio YesCymru. Fi, Sean Robin, sy'n gyda chi am y hanner awr, 3/4 awr nesaf. Ac yn gwmni fi heddiw, mae da fi Geraint, Panorama, Thomas, fel y seiclwr fe wedodd e. Geraint, wyt ti yn un o bobl mawr YesCymru? Da ni'n mynd sôn heddiw am Eisteddfod a digwyddiadau YesCymru yn Eisteddfod a hefyd am y rali fawr Bangor diwedd mis Medi. Ond gyntaf, cyflwyno dy hun I bobl gael gwybod pwy ti. Geraint Thomas dwi'n rhan o bwyllgor bwrdd YesCymru ers flwyddyn a hanner. Dwi'n byw yma yn y Bala a dwi'n ffotograffydd proffesiynol ac yn gweithio o Gaernarfon. Mae lot o waith I yn wneud ar YesCymru ynghylch digwyddiadau a stwff yn wneud â cyfathrebu felly. Na ni. A ti'n ei job da iawn. As chi'n edrych mewn ffotograffau gwych Geraint ydy'r dyn, a os chi ar YouTube, chi'n gweld hyfryd, beth yna, pentir neu bala neu ardal bala tu cefn I Geraint fyna. Felly, gydawn ni ddechrau efo'r Steddfod, mae yna domen o ddigwyddiadau, domen o grwpiau'n canu chi ar y stondyn. Mae'r stondyn, wrth gwrs, am yr wythnos, lot o bobl, gobeithio lot o bobl cefnogwyr YesCymru yn mynd lan I Bodian I Berlin Llyn a gyfionydd I weld y Steddfod. Mae da fi'r rhestr o'r grwpiau. Dwi'n mynd I darllen nhw allan yn sydyn I bobl, do'n I ddim wedi clywed am lot, ac o'n i'n meddwl bod fi'n nabod y sîn o'r Gymraeg. Felly, di Sadwrn, Alice Glyn, di Sul enw gwych, Tew Tennau. Di Llun, Yes Ukuleles, dwi eisiau gwybod mwy am rheini. Dydd Mawrth, Tesni Hughes, Mercher Gwenni, dwi'n mynd I clywed am y grŵp yna blaen. Dydd Iau, Gelert, dydd Gwener, Gwydion Outram, sydd o'r grŵp Maes Parcio. Dydd Sadwrn, enw gwych arall, Mynadd. A I orffen fi Calibyrn, a mae'r hynna I gyd, dwi'n meddwl, y plawn yn pabell YesCymru. Dwi'n siŵr bod y stwff arall yn digwydd hefyd, ond jyst I sôn, be di'r busnes yma gyda'r holl bands yma, Geraint, pam wneud hyn? Mae'n mwy nag i'r rheswm deg gwir. Dwi'n meddwl bod ti'n braf I YesCymru allu cefnogi grwpiau ifanc. Mae grwpiau yma gyda llawn grwpiau sydd o fewn yr oed brwydr y bandiau. Felly maen nhw'n amrywio rhyw 15 oed I fyny rhyw 20 oed. Grwpiau newydd ydyn nhw. Maen nhw lot yn nhw grwpiau sydd yn eitha prysur, maen nhw lot yn nhw'n gigio yn aml. Dyn nhw ella ddim di cyrraedd, maen nhw ar trothwy o gychwyn recordio stwff yn broffesiynol, ond mae'n braf cael ei llwyfan iddyn nhw. Mae'n un rheswm nathon ni benderfynu adeiladu perthynas efo'r grwpiau yma di bod yna rhywbeth diddorol yn digwydd o fewn y scene rock ifanc yng Nghymru. Rhywbeth sydd ddim wedi digwydd ers dalwm dwi'n meddwl, ac yn sicr di o ddim digwydd yn Saesneg, ydy ffaith bod grwpiau ron yn dechrau canu yn wleidyddol unwaith eto. Dwi'n cofio cyfnod pan oedd Sean a fi ti ar un oed, pan oedd andros lot o wleidyddiaeth. Yr oes air, Geraint, yn yr 80au hwyr, 90au cynnar, dyna'r oes air I bobl y cyfnod ni, ond dwi'n gan I gwleidyddol I gannoedd. Oedd. Mae'r grwpiau newydd yma wan yn canu, dwi'n gwybod bod Maes Parcio, ydyn ni'n ôl at Maes Parcio, eto, cos maen nhw'n canu yn y gig yn Bangor, ond maen nhw'n canu am Annibyniaeth. Mae gen ni Fleur de Lys canu fan o hefyd sydd yn canu am Annibyniaeth. Mae'r grŵp Calibyrn sydd hefo ni ar y prawn dydd Sadwrn yn mynd I stiwdio recordio heddiw ac yn recordio can o'r enw Yes am Annibyniaeth. A bron bod yna rhyw hyder yn nhw. Da ni wedi cael lot o grwpiau sydd efo sticer YesCymru neu sticer am Annibyniaeth ar y ces gitar, ond bod wedi ffeindio llais unwaith eto. Ac am bod y grwpiau yma, yr artistiaid yma, yn fodlon codi llais dros Annibyniaeth. Dwi'n meddwl bod o rhyw fath o ddyletswydd yna ni fel mudiad I ffeindio llwyfan iddyn nhw. A dwi'n meddwl lle gwell na maes Eisteddfod lle de. Ie, wrth gwrs. A dyn nhw, gallen nhw ganu'n pob math bethau, ond mae'n gret. Mae un o'r pethau mae'n dymuno canu yna weithiau ydy Annibyniaeth. A beth sy'n gret am hwn I Geraint ydy, a beth sy'n wych, a falle dyma sy'n wahanol yn yr 80au pan o'n i'n yn arddegau, pethau yn un lot o sîn o'r Gymraeg. Ond a ganiaeth gwleidyddol ar y pryd, ond oedd dieddol o fod yn erbyn Margaret Thatcher a stwff felly. Felly oedd yn Brydeinig, bod yn y Gymraeg, dim I gyd, yn lot o'n falle mwy Prydeinig. Mae hwn yn hollol annibynnol o'r trafodaeth Prydeinig, yw. Does yna neb yn sôn am cael gwared o Sunak neu bod Stammer yn gret, neu beth bynnag. Mae hwn yn aesthetig gwleidyddol Gymraeg. A dyn ni'n mynd mewn ffordd, dyn ni'n nôl I cyfnod Dafydd Iwan a'r pobl yn y 60au a 70au. A mae hwnna'n gret, achos mae'n dangos bod y pobl yma'n meddwl mewn cyd-destun Gymreig.
A just basically, dydy San Steffan ddim yn relevant o bob pwrpas. Mae rhaid i ni sort yn hynny'n allan. Dwi'n meddwl hwnna mor gynhyrfus. Dwi'n cytuno, a hefyd, beth ydi, diolch angen rhaid yn canu protest, achos mae'n canu bron yn llawer mwy positif na canu protest. Mae nhw'n canu am ei gweledigaeth nhw o fod yn o fyw mewn Cymru annibynnol, a mae hwnna sicr yn rhaid yn codi gwen ei wyneb i ac yn rhaid tân yn y mol i wrth ymgyrchu sydd genhedlaeth yn hun yn nhw. Ydy, a dwi'n cofio eto pan ma'n ni'n yn yr 80au hwyr, mae'r Proclaimers yn dod allan o'r Alban. Dwi'n cofio gwrando ar yr album na yn y stafell i Mhant y Celyn. Mae hwn yn amazing. Nid yn unig geiriau, ond bod nhw'n canu fe acen gref Albanaidd. Dim ymddihiro, o'n i byth ti glwyn o'r blaen. O'n i'n cael trafferth deall rhai o'r geiriau. A gyda math yna hyder, dwi'n siŵr wedi'n hwb wedyn i'r mudiad yn yr Alban yn y 90au yn arwain at y referendum yn 2014. So does dim modd i ni danbrisio pa mor bwysig ydy pethau fel hyn. Beth bynnag mae'r cyfraniad pobl, ond mae'n mor bwysig a mae'n mor gynhyrfus. A fel o ti'n sôn cyn i'r recordio, mae hwn yn mewn ffordd strategaeth neu meddwl YesCymru am cenedlaeth annibyniaeth ynde. Hynny bod rhaid ni latio. So dyma'r bobl, mae'r pod diweddareth allan beth yw wythnos yn ôl, beth yw 15 o'r Ffennaf neu beth bynnag, yn dweud bod mwyafrif pobl dan 34 sy'n rhoi ateb wrth gwrs, sy'n wyd am bob pôl, o blaid annibyniaeth. Mae hwn yn syfrdanol, allai'n credu'r peth. Yndi, yn sicr, mae rhywun yn teimlo ton eto, mae rhyw don arall yn dweud, ac mae'n sicr, mae'r cyd-digwyddiad llwyr ydy y ffaith bod y pôl na allan os ystwytha, bod ni wedi digwydd trefnu hyn efo'r bandia a strategaeth ehangach ynghylch y genhedlaeth. Ond mae rhywun yn meddwl, a mae'n anodd dychmygu pryd yn union, y greith, mae'n siŵr o ddigwydd, ond pryd yn union byddwn ni'n ennill y frwydr dros annibyniaeth. Swn i'n licio gobeithio bydd o fewn y cenhedlaeth ni'n dau, Sion. Ond yn sicr, y genhedlaeth fydd, da ni'n ymgyrchu ac yn cwffio dros gael annibyniaeth i Gymru mwyn y genhedlaeth yma. Ac yn sicr, maen nhw'n mynd i elwa o annibyniaeth i Gymru, ac yn sicr, maen nhw angen annibyniaeth yn fwy na unrhyw genhedlaeth arall bron. Wedyn bron, bod y cwbl yn clymu efo'i gilydd. Bod y cenhedlaeth annibyniaeth ydy'r bobl ifanc yma. Ydy, a ni siarad ar rhywun, penwythnos hynny, mae pobl yn fwt yn lot o gwahanol bethau. Mae hwnna'n mewn ffordd ymwleidydd gwahanol. Ond gyda'r pictiwr mawr, dyma'n dau syniad mawr hyd y gwela i sydd ar gael ar Ynysoedd Prydain. Un ydy'r ddadl ecolegol dros y dyfodol blaned, sy'n syniad mawr, a mewn ffordd mwynhau'n ffurfio gwleidyddiaeth pobl. A'r yn llall gyda ni yng Nghymru yn Alban ydy annibyniaeth. Hynny yw, dyna di'r syniadau mawr hwn i dyddiaeth. Felly mae bobl falle mynd i'r blaid lafur. Dyna'n syniad mawr dda llafur, nath hwnna marw mewn ffordd hyd y gwela i gyda Corbyn. Felly mae yna wagter deallusol neu diwylliannol mawr fyna ymwleidyddol. A mae ddiddorol... A mae'r ddau beth yn debyg o'i gilydd ac yn clymu efo'i gilydd. Hynny ydy bod y ddwy elfen yn mynd i effeithio ar elfenna pwysica bywyd y genedlaeth hwnnw. Da ni'n sôn am yn amlwg dyfodol y blaned sydd hwn ti bob am gyffred os yna newid hinsol yn digwydd ar raddfa eang fel da ni'n gweld. Ond o ran bywyda lle mae yna bobl ifanc sydd yn mynd i fod angen y lifers economaidd fydda ni angen fel Cymru annibynnol sy'n mynd i ffeithio ar y bywyda nhw, sy'n mynd i ffeithio bob dim o'i gallu nhw i gael swyddi i gallu brynu tŷ. Yn union. Ydy, a da ni wedi gweld heddiw yma bod Prydain yn rhoi arian i adeiladu treilffydd a trenau Twrci. A da ni dal methu cael arian o HS2 na'n powerhouse. Na beth sy'n digwydd pan chi'n fwtio dros preidiau Prydeinig bobl, na i fod yn wleidyddol fyna, achos mae eisiau ni ddechrau tynnu'n pennall yn tywod am hwnna hefyd. Dwi eisiau sôn bach mwy am Eisteddfod heddi. Felly mae'n stondin YesCymru, bydd y stwff arferol, y crysau ti ffasiynol ti'n gwisgo Geraint, on brand da iawn. Y mygiau, rhyff, so bob fath o bethau eraill. Os unrhyw ddigwyddiadau eraill mae'n hefyd ar y stondin yn ystod wythnos? Wel, da ni'n sôn am fras am yr ukuleles. YesUkuleles yn dod draw ar y dydd Llun. Wedyn mae y criw yna, gyda ni hwyl
Gaethon ni hwyl yn trafod. Mae un o'r... Neu bobl sydd ar y podcast, mae lot o bobl ifanc yn cerdded trwy'r ffenest. Mae'n digwydd bod na y band mynnar sydd yn canu ar y disadw yn y Steddfod sy'n newid Geraint i'r ffenest, ond cos bod nhw'n marfer drws nesaf heddiw. Cymysgu gyda sêr Geraint. Ukuleleis, gaethon ni hwyl llynedd yn y Steddfod yn Tregaron. Criw yn dod at ei gilydd a canu ukuleleis, a felly fi hwnna'n digwydd ar y dy llun. So sut maen nhw'n dod aelod o hwnna? Ydy hwnna'n rhywbeth Just troi fyny fi gyda ni bentwr o ukuleleis. Os gynnwch chi un, neu chi ddod os gynnwch chi gitar neu gitar fas, dwch chi efo chi. Gaethon ni griw yn troi fyny efo banjo a gitar fas o fath o bethau llynedd i. Mi fydd na yr gyddoriaeth i gyd i gael ei sgwni allan ei argraffu, a wedyn chydig bach o hwyl. So mae hwn, YesUkuleles ar ddydd llun y Steddfod. Ynddi. Mae yna ddau ddigwyddiad gyda ni ymlaen hefyd ym mhabell y cymdeithasol. Mae yna sgwrs banel gyda ni ynghylch y drafodaeth ynglyn â hunaniaeth. Mae hwnna rhywbeth sydd wedi codi ben ambell waith yn y drafodaeth i hangach am annibyniaeth dros y misoedd dwytha. Yn sicr yn rhywle fel pen llun, mae y berthynas rhwng y frwydr dros annibyniaeth a hunaniaeth pobl ben llun yn codi ben. Mae'n ddadl ddiddorol ac mae'r elfennau i ddyn andros o gymleth. Wedyn mi fydd yna sgwrs am hynny ym mhabell cymdeithasau. Fyrech chi fynd i'r rhaglen y dydd i checio beth i dyddiadau ar hein. Yr ail beth ydy, mae gyda ni ail sgwrs fydd yn lansio ysgoloriaeth newydd cof am Eddie Butler. Ac mae teulu Eddie yn mynd i fod draw, a maen nhw'n mynd i fod yn rhan o'r digwyddiad, ac mae nhw'n mynd i fod, mae fydd ni'n lansio ysgoloriaeth er mwyn cynnal darlith flynyddol cof am Medi. Wedyn mi fydd yr drafodaeth leni. Trafodaeth fydd ei leni cyn gallu comisiynu yr darlithoedd blynyddol. Mi fydd y drafodaeth am devolution is no revolution, felly dyna beth geiriau Edi. Felly nid chwildro mod datganoli fydd teitl y drafodaeth yn Gymraeg. Mae hwnna'n gynhyrfus iawn, Ger. Mae hwnna'n dipyn o bli yn y gap YesCymru hefyd. Mae hwnna rhywun... Wel, oedd araith Eddie Butler, rali Merthyr, oedd yr araith orau fi glywed erioed. Oedd e'n gryno, oedd wedi sernio'n berffaith, o pob un gair wedi pwyso mesur yn y man iawn, yr amser iawn, ddim yn ei hir, oedd e'n rhagorol ni meddwl. Oedd e'n amlwg rhywun, oedd e'n sair geiriau di arfer siarad, a do'n ni byth, y sioc o glywed Adam Price yn dweud fi, ar ôl rari Cynarfon, pan ni'n gewch chi Eddie Butler yn y dali, a ni'n meddwl sôn am Eddie Butler Planed Plant. Oedd yn dweud, yna'r Eddie Butler go iawn. Ac oedd nothing heg i'n llythrenor cyffodd y llawr, a ni'n meddwl credu'r peth. Ac oedd Adam dweud, mae Eddie Butler yn cymryd i annibyniaeth, felly, mae hwnna'n newyddion gwych. A hefyd, mae'n braf cael yr hwyl efo'r ukuleles a'r music up there, ond bod ni hefyd yn cael rhywbeth sydd gyda bach o waddol ac bach o blwm yn y peth hefyd, a mae'n wych iawn. Felly mae dipyn o stwff yn digwydd yn Steddfod, da ni eisiau pobl i ymylodi, ail ymylodi, ac mae'n mynd i'r angen pres. Waeth ni fod yn onest am bethau. Mae'n lot fawr o bobl. Yr Eisteddfod, dyn ni dal yn rhedeg rhyw fath o ymgyrch sydd yn... Mae gyda ni andros o lot o aelodau YesCymru sydd mae pobl yn meddwl bod nhw'n aelodau, ond heb sylwi bod yr aelodaeth wedi dod i ben. Wedyn, mi fydd yn gyfle ni wrth gwrs yn gysylltu efo bobl felly a gofyn iddyn nhw checio i e-byst ac dal i'r recriwtio, achos mae bod yn aelod o YesCymru wrth gwrs yn andros o help i ni fel mudiad, achos dyna beth sy'n galluogi ni i fwrw ymlaen efo'r ymgyrchu. Ydy. Ac hynny, pwrpas YesCymru wedi bod yn fudiad torfol yn dyfa. Hynny, dydy mudiad cynrychiol byth di cael mudiad torfol mewn ffordd dros iaith na'n sicr, dim dros Senedd i Gymru erioed yn had yn un o sefrydlwyr ymgyrch Senedd i Gymru, ond yn rhywbeth eitha deallusol a sedet a cwrdd yn y metropol yn Llandrindod, oedd hwnna gyfyn ni byth miloedd ar strydoedd, a dyna sy'n mor wych o YesCymru gweithio gyda cyngreiriad yn All Under One Banner a melyn drafod ar undod o pobl eraill. Da ni'n creu mudiad torfol, a mae hwnna'n codi ofn ar San Steffan, a hwnna'n y pen draw sy'n mynd i newid pethau. Jyst rhoi menys bach, am ni yn sôn y Steddfod, dwi'n rhoi sgwrs ar pa bell Prifysgol Bangor ar ddydd Llun te 1 o'r gloch yn trafod
datganoli neu annibyniaeth o ran system gyfiawnder i Gymru. Mae hwnna dan fanner Prifysgol Bangor. Mae nhw'n trafod pwynt pwysig iawn, a mae hwnna wedi cael ei trafod yn ddiweddar, a bydd Keith Bush yn hwnna. A dwi'n gwybod bod yna sgwrs 2 ddigwyddiad yn credu efo'r Melin Drafod. Mae David Wigley yn siarad yn y pabell cymdeithasau am rhywbeth arall. Dwi'n siŵr gai rhywun y Melin Drafod ar y podcast yn fuan i drafod, i plannu nhw, yn plannu diddorol dan nhw'n digwydd ym Machynlleth yn mis Medi a mae llyfryn bach newydd yn dod allan dan nhw ar gyfer y Steddfod hefyd. Felly mae'n stwff da yn digwydd yn Steddfod. Dewch yna, mi fydd hi'n hwyl yn Steddfod Penllinau Geifionydd. Mae'r stond yna, checiwch bod chi'n aelod dim ond 15, mae dal dim ond 15 pint o flwyddyn. Hynny, mae yna fath bydd chwyddiant i gael, falle bod eisiau ail edrych ar hwnna. Checiwch bod chi'n aelod, neu brynwch stwff. Ond dewch chi cefnogi'r grŵp yma. Dwi'n hynod o gynadfus am y grŵp yma, cos mae'n dangos sy'n mae'r gwynt yn chwythu. Ac just dyn a wyl beth sy'n digwydd i'r bobl yma pan maen nhw'n mynd yn hun. Awn ni mlaen, Geraint, i drafod o'r Gorymdaith fawr sydd ym Mangor. 30 o Fedi, os dwi'n cofio'n iawn, dydd Sadwrn. Dwi'n edrych ymlaen i hwn hefyd. Oedd yr un diwetha yn Abertawe, nawn ni drafod hwnna'n gyntaf mewn munud, ond mae mor bwysig hefyd bod ni'n mynd nôl fyny'r gogledd. Ond ni'n meddwl falle mae Bangor bach yn agos i Gaernarfon, a nawn ni drafod hwnna mewn munud. Nôl i Abertawe, a ni'n trafod a'n gilydd cyn y recordio hwn. Hynny yw, o'n i weld e'n rhagorol. Oedd e lwcus o'r diwrnod bod ni'n diwrnod braf, ond oedd e jyst yn wych bod yn Abertawe. Oedd ymateb y bobl lleol yn dda, oedd e'n greit bod pobl yn mynd i Abertawe, es i'r farchnad i cael bwyd groegaidd dda iawn a gweld y pobl. Oedd y siaradwyr yn dda iawn, falle eisiau gwneud rhywbeth am y sain i dechrau ni cael pobl siarad mewn i'r mic, ond y trawstoriad y siaradwyr yn wych, o'n i'n credu. A jyst yr awyrgylch yn dyfe, mwy o sŵn falle sy'n eisiau, ond i fyna gyda fel yw idiot o corn siarad, ond mae'n eisiau chydig bach mwy o idiot o cyrn siarad y Mangor i gadw sŵn. Beth oedd argylchiadau falle ti a YesCymru yn ganolog eto gweithio gyda All in One Banner i wneud hwnna'n gymaint o lwyddiant? Wel, dwi'n meddwl bod ni'n yn dysgu gymaint wrth fynd o un i'r llall, ac wrth gwrs dwi'n meddwl bod nhw'n mynd yn fwy llwyddiannus bob tro. Dwi'n meddwl bod nhw'n fwy llwyddiannus yn y ffordd da ni'n trefnu. Dwi'n meddwl bod yn profiadau ni gyda'n gilydd rwan yn gallu, da ni'n gallu trefnu gyda gymaint haws o rhywbeth, mae gennym ni'r cof na o drefnu o un i'r llall. Mae yna pwyllgor bach tyn iawn o hynny ni yn trefnu nhw, ac da ni'n gweithio mor dda fo'n gilydd. Da ni'n gwbl, gyda ni gymaint o ffydd yn gilydd, a wedyn mae gyda ni restr sdillunio, a da ni'n gweithio drwy ddiwan, fe gyda ni gyfarfod nos fori eto, a mi fydda ni jyst yn gweithio'n ffordd o'r restr, ac mae bob dim yn digwydd fel latch. A beth da ni'n gallu gwneud, wrth gwrs, ydy ychwanegu chydig bach bob tro. Da ni'n cael cyfarfod yn fuan ar ôl bob Gorymdaith, ac yn trio dysgu, gwersi beth da ni wedi dysgu o'r Gorymdaith weithiau, a pethau bychan sydd erbyn hyn, pethau positif iawn. Wnaethon ni ddysgu bod mynd efo pwcad yn rhannu bathodynau i'r bobl sydd yn gwylio ar yr ochr yn llwyddiannus. Mi oedd rhan fwyaf o'r pobl oedd yn cael bathodyn yn gwisgo nhw. A rei yn nhw'n dod i mewn ac yn canu mewn i'r Gorymdaith. Ac y pobl oedd digwydd bod yn siopa yn Abertawe gwisgo bathodyn. Ac dyma ni ymuno fo'r Gorymdaith ac ar ymlaen. Ac wedyn cael mwy o bathodynau, cael mwy o daflenni. Nathon ni sain, nathon ni ddysgu gwers o'r sain. Nathon ni'n pasio neges yn ymlaen i'r cwmni. Felly mae e'n gweithio mor dda. Dwi'n meddwl bod na ôl graen arnyn nhw. Un beth sy'n codi ben, wrth gwrs, ydy mae'r cwestiwn beth pa fydd sydd wedi cael allan o'r gorymdeithio yma. Mae da ni'n cael cwestiwn yn cael ei ofyn. Yn bersonol, dwi'n meddwl bod y gorymdeithio yn hanfodol bwysig i'r mudiad annibyniaeth yn ehangach. Yn y marn ni, maen nhw'n dod â 3 peth i'r bwrdd. Yn gyntaf, da ni'n edrych ar Abertawe a Gorymdaith Abertawe. Mi oedd mynd a'r holl fudiad a'r miloedd o bobl yna i ddinas fel Abertawe. Dinas sydd ddim o anghenraid yn cael ei chysylltu efo mudiad. Wedi bod yn darllen caled i'r mudiad cenedlaethol, mae'n bod yn onest, yn dweud, ag yn mudiad. Ac maint o frwdfrydedd gen y bobl oedd ddim yn ymwybodol o'r ymgyrch, bobl oedd ddim hyd at ei cael trafodaeth yn gylch annibyniaeth, a bobl di ymuno, mae Yes Abertawe yn mynd yn grŵp andros y grib. Dwi'n meddwl y grŵp sydd wedi ennill mwy o aelodau YesCymru dros y wythnosau dwytha. Dwi'n meddwl bod hynny'n amhrisiadwy, bod yr
ddelwedd sydd yn digwydd yna, a gwbl amhrisiadwy. A hefyd, wrth gwrs, drwy'r cyfryngau neu hangach, mae'r cyfri jyst licio di sydd yn digwydd yn lleol yn hynod bwysig. Beth sy'n digwydd yn genedlaethol drwy Gymru a hefyd yn ei hangach. Dyna'r un o'r chydig digwyddiadau mewn blwyddyn lle mae'r ymgyrch dros annibyniaeth yn cael sylw ar draws y bwrdd. Teledu, radio, papura newydd, y we, social media, bob dim. Ond hefyd, dwi'n meddwl, mae yna gyheiriadau, wrth gwrs, preaching to the choir, bobl sydd yna yn gwrando ar yr eithio. Ond dwi'n teimlo hyn yn bersonol, fel un sydd yn ymgyrchu, fel unrhyw beth gwleidyddol, mae'n mynd i ddigwyddiad fel yna yn rhoi petrol yn y tanc sydd yn cadw rhywun i fynd, rhaid yr egni newydd sy'n cadw rhywun i fynd yn y 6 mis nesaf. Dwi'n meddwl bod nhw'n bwysig, de. Ydy, hynny, mae tyn bach fel Eisteddfod i'r mudiad annibyniaeth yn dyfa, mae bobl mynd i Eisteddfod, maen nhw'n cael petrol yn y tanc, maen nhw'n cwrdd â pobl, maen nhw'n teimlo maen nhw'n trafod syniadau, maen nhw'n fallu dod o syniadau newydd. A hefyd, mae mor braf mynd i llefydd fel Abertawe. Mae pobl, rhan mwy o pobl di arfer yn mynd i Gaerdydd, ond prin iawn o bobl o Gaerdydd sy'n mynd i Abertawe. Prin iawn dwi'n mynd i Abertawe heblaw bod gyda i merch Gwenon yn brifysgol yna. Felly, mae hwn yn bwysig, byddwn ni'n dod i nabod yn gwlad yn hunain. A mae pobl Abertawe ar hap falle jyst i gweld y peth yma. Ac o'n i'n sylwi pan ni'n wedi idio to corn siarad, o dati bobl yn tein lluniau yn dyfennu, pobl yn mynd rhannu stwff ar Facebook neu Instagram personol, a mae nhw'n gwneud y gwaith drosto ni. Dych chi'n methu talu am y math yna, wedyn ni yn, achos mae'n gallu ar un gynnal y peth, ond byddai cwmni social media yn talu lot o bres ac yn gwario lot o bres i cael y math yna o ymwneud a berthynas rhwng pobl gyffredin gyda digwyddiad. Felly mae'n amheithyn ac yn amrisiadwy, dwi'n credu. A dylen ni ddim dibrysio'r peth. Dwi'n meddwl, da ni wedi bod yn snobs yn y mudiad cenedlaethol. Dwi'n meddwl am ganrif, lle da ni'n meddwl, os nad i rywun sgwennu papur polisi arall, 600 eiriau gyda citations, neu rhyw gerdd ddwys depressing, na dyn nhw'n mynd i wneud cyfraniad o bwys. Well, tough. Da ni angen y ddau. Da ni hefyd angen deall, i lot o bobl, mae'n mynd ar Gorymdaith yn big thing. So, falle bod ti a fi Geraint sydd wedi bod yn ymgyrch y sianel ag anti-apartheid a pob dim yn yr 80au. Hynny, mae hwn yn ail natur i ni. Ond ni'n gweld pobl y ffrindiau fy merch, ond amlwg byth i bod ar rali o'r blaen. A mae hwn yn gam mawr i bobl. A da ni'n gobeithio, maen nhw'n mynd eto dechreuais i parade i Gwildewin Aberystwyth yn rhannol mwyn cael pobl Cymraeg i mewn i'r habit i orymdeithio. Fel bod y ddim mor ddiarth yn y wedyn pan mae rhywbeth gwleidyddol yn dod. Ond mae hwn yn gam mawr a dylen ni jyst gwerthfawrogi hynny. Ac hyn yn falle rhai pobl, dyn nhw falle ddim yn gwrando lot ar speeches, a mae'r ffaith bod nhw yna mor bwysig yn ni, ac mae mor bwysig sut mae'r peth yn edrych. Felly dylen ni werthfawrogi hyn, a dylen ni ddim dibrisio. Job YesCymru ydy i fod yn populist, ac i fod yn boblogaidd. Mae modd wneud hwnna heb bod yn adweithiol, a mae hwnna mor bwysig, achos dyna sy'n mynd i newid beth. Dyna'r un peth ni byth wedi cael yng Nghymru. Dyn ni wastad cael dydleion, dyn ni wastad cael pobl deallus, dyn ni ddim wedi cael y mudiad torfol yna. Felly mae hwn yn bwysig. Felly Bangor, nawn ni mlaen i Bangor. Pam Bangor hynny? Dyn ni wedi bod yn Wrexham, dyn ni wedi bod yn Gaernarfon, drwy rali arbennig o llwyddiannus. Ond ni'n meddwl falle bydd YesCymru a Gôl yn dywyn banner, yn mynd am rhywle fel falle Llandudno sydd yn y canol, neu felly pam, dwi'n bod blaid, neu'n erbyn, esbonio Bangor i ni. Wel, yma personol i, bysa gen bobl Aberystwyth ddadl dros cynnal Gorymdaith yn o gyntaf. Na, dwi'n mysio mae'n lefydd pwysicach nag Aber pan mae'n dod ar gyfer cael rali, dwi'n meddwl. Mae yna lot o lefydd sy'n cael blaenoriaeth. Pen y Bont, mae rhywle cyfyrddin neu Llanelli neu Gwent wrth gwrs. Ond, so pam falle Bangor a nid wedi Llandudno? Dwi'n meddwl am yr un rheswm yn union ag eithon ni Abertawe ydy Bangor ddim o anghenraid yn ddinas. Mae'n ddinas wahanol i beth i Caernarfon fel tre. Mae demograffig o wahanol. Dwi'n gwybod mae'n rhywbeth yn gwbl wahanol am Bangor. Felly dyna beth y bwriad. Dwi'n meddwl bod yna griwiau lleol sydd yn gallu helpu hefyd yn gry. Mae yna grwpiau andros o gry yng Nghaernarfon, Bethesda, criw yn Ynys Môn, criw yn Mangor hefyd, a criw yn Llanfair Fechan. Maen nhw'n clicio cyfrannu lot sy'n gael helpu efo'r trefnu. Dyna'r rheswm mwy na dim lle, ac y gyfle i genhadu, a mwyn dyna beth i bwriad y peth i genhadu i ddinas arall i.
Ie, achos mae'n werth i'r pwynt, o'n i falle bobl sydd ddim yn gyfarwydd. Mae Bangor Cynarfon dim ond yw 10 milltir ffwrdd, ond mae'r ddau le'n wahanol iawn. A mae yna, hynny yw, da chi'n sôn am Caerdydd ac Abertawe, ond mwy o wahaniaeth ar un ystyr, mae dim ond 10 milltir. So mae Cynarfon lot mwy Cymreicaeth o ran iaith, mae Bangor wrth gwrs gyda brifysgol a ballu. Ond mae Bangor, dwi'n gael ardal na'n dinas Menai, ynddo fe, mae Bangor, Cynarfon, Dyffryn Nanlle, Dyffryn Ogwen, mewn i Llanfair Pwll. Mae'n un conurbation, mae lot o bobl yn teithio o gwmpas yn byw yn y pentrefi o gylch yna. Felly, mae yna lwmp o bobl yn byw yn yr ardal yna. Os modd cael pobl o Caergybi sy'n ardal bwysig iawn arall i cael mewn i'r mudiad yna, a falle mor bell a Llandudno. Mae rhywun sôn am 100,000 o bobl, a mae yna'n lle eitha poblog, a gwahanol iawn o types o bobl, rhai llefydd tlawd iawn, rhai llefydd gyda lot o arian, llefydd Cymreig iawn o ran iaith, eitha Saesnigedd i agwedd. Felly mae'n lle bwysig, a mae'n bwysig bod y leaflet yn mas cyn y rali esbonio beth sy'n digwydd yna. Felly dwi'n meddwl bod Bangor yn ddewis, dwi'n meddwl bod yn ddewis da, ond dwi'n meddwl bod hwnna, mae'n fwy i bobl falle yn y de sydd ddim yn gyfarwydd i Bangor, mae'r politics lleol yn lot mwy nuanced yma rhywun yn meddwl. Dyw Bangor ddim yr un peth y Gaernarfon neu Pwllheli neu Llangefni neu beth bynnag. Mae'n lle chydig yn wahanol. Ac wrth gwrs, bydde jyst cyn wythnos y glas, swn i'n feddwl, neu cyn mae'r students yn ôl. Felly falle bydd hwnna'n gobeithio yn rhoi hwb i myfyrwyr sydd yn Bangor, falle i dod yn weithgar hefyd. Achos mae hwnna'n falle un peth mae'r mudiad ddim wedi clicio am ryw reswm ydy efo mudiad students. A falle mudiad cenedlaeth cyntaf yng Nghymru ers degawd sydd ddim wedi cael ei harwain gan neu gyda myfyrwyr yn chwarae prif ran, a mae hwnna'n ddiddorol. Mae'n digwydd bod, mae'n disadwr ola wythnos y glas, fydd y myfyrwyr wedi cael. Mae yna griw andros o weithgar yr rhan o Yes Bangor yna bydd sydd mae 2 o'r arweinwyr, Jack a Tegwen, yn fyfyrwyr yn Bangor. Mae'r 2 yn nhw wedi llwyddo i gofrestru Yes Bangor fel mudiad ffurfiol hefo undeb y myfyrwyr. Wedyn maen nhw'n wedi fod yn cynnal stondina chwarae teg iddyn nhw. Yn y ffeiriau myfyrwyr a falle. Bendigedig. Ie, rhywbeth, tir newydd unwaith eto. Wel, myfyrwyr Bangor... Sori, Cynwan. Un beth arall sydd ddifyr am Bangor o ran hynny a gwleidyddiaeth leol ydy, o ddilyn ambell un ar cyfryngau cymdeithasol, mae Bangor yn ddinas lle sydd yn dioddan economaidd, mae'r stryd fawr yn dioddan economaidd, ond mae yna lot fawr o'r pobl sy'n rhedeg busnesau yna yn gweld yn dilyn ambell un, mae yna sgotwyr lleol a felly sydd yn aml yn daer ac yn llafar dros annibyniaeth fel yr atab i'w brwydr economaidd nhw'n bersonol, sydd yn ddifyr. Ella bod nhw ddim yn genedlaetholwyr traddodiadol, ond yn sicr bod nhw'n gefnogol i'r achos. Ie, na, bydd e'n ddiddorol. Mae'n lle mae cael y brwdfrydaeth cyn y rali gyda pobl yn rhoi taflenni mas o gwmpas yr ardal i gyd i bobl gwybod bod y peth yn digwydd, a wedyn y digwyddiad i hun. Felly dwi'n cymryd bydd yna stondin y stryd i gael yn Abertawe, dwi'n cofyn iawn, a chydig o gerddoriaeth. Mae yna ddatblygiad pellach yn hyn. Mae gennym ni farchnad Annibyniaeth yn Abertawe, lle oedd gennym ni mudiadau sy'n gefnogol i Annibyniaeth. Ond tro yma fi gennym ni ddwy farchnad Annibyniaeth. Mae gennym ni un farchnad lle mae'r mudiadau, mae gennym ni farchnad ar wahân wedyn ar gyfer busnesau cyflenwyr sy'n gefnogol i Annibyniaeth. Mae gennym ni bob dim o ambell i fragdy ac bobl sy'n gwerthu bwyd i bobl sy'n gwneud pa mathau gynhyrchion. Wedyn fydd yna ddigon o gyfleon yma. Ie, bydd yna rhywbeth newydd gwahanol tro yma. So, atgoffa lle beth ydy'r rŵt ym Mangor i bobl sy'n nabod y dre? Felly, yn fras, mi fyddwn ni yn cychwyn ac yn gorffen yn car parc Glanrafon, sydd union dros ffordd i Pontio, sydd mwy neu lai hanner ffordd rhwng y Gadeirlan a Pontio. So, lle oedd y hen Fara Road, Clwb Peldroed, ie? Chydig bach gosach at ganol y dinas na Fara Road, ie. Mae'n faes parcio yn dafarn o'r enw'r Glanrafon, reit o flaen. Ie, o ni, ie. A wedyn, i fyny, hibio'r Gadeirlan, lawr y stryd fawr i'r gwylod, troi'r gongol wrth Tŷ Glyn, yn ôl i fyny ffordd Deiniol, ac i fyny y stryd honno yn ôl i Pontio, ac gorffen. Cychwyn y gorffen yr un lle. A os dwi'n cofio, mae yna gig yn Pontio yn noson hwnna, neu noson cynt?
Oes, rhywbeth newydd tro yma gig fawr yn Pontio, y bandiau Fleur de Lis, mae gennym ni Tara Bandito, mae gennym ni 3 hwrdoedd a maes parcio. Wedyn dylai hwnna fod yn wych. Ie, stoncar y gig fyna. Mae Tudur Owen jyst i difetha'r gair pontio, yn dydi? Dwi'n methu stopio meddwl, pontio, bod am rhywbeth swyddog coms, pontio. Dwi'n iawn o Tudur Owen, pontio. Ond mae'r gig yna'n ffantastig, da. Mae yna'n, wel, 4 grŵp solid yn noson da. So ar y nosadwr ma hwnna wedyn, ar ôl yr anglaith. So rheswm da i bobl aros i fyny i Mangor a mwynhau'r cyfeillgarwch yna. Felly, dwi'n gobeithio bydd yna ystod o digwyddiadau fringe, gyda ni dipyn go lewn Nghaerdydd, a bydd yna gobeithio rhywun fath yn digwydd eto y Mangor. Mi fydd yna, da ni'n gobeithio cadarnhau o fewn yr wythnos y 2 nesaf digwyddiad sgwrs banel yn neuadd y Penrhyn ar nos Wener, cwestiwn time YesCymru. Ac mae'n siŵr bydd y mudiadau eraill sy'n gefnogol Annibyniaeth yn cynnal i digwyddiadau fringe i hynna'n dros y penwythnos hefyd. Sy'n, wrth gwrs, yn fendigedig wrth gyflawni'r tapestri o sgyrsiau a digwyddiadau gwahanol o fewn y penwythnos. Ie, yn union, a mae pawb o dan i'n faner, dyfa hynny. Sym rhaid basta cytuno bob un dim, ond dyn ni cytuno fo'r prif peth sef Annibyniaeth ydy'r ffordd gorau i Gymru. Chi'n gwrando ar radio YesCymru podlediad gyda fi, Sean Robbins, siarad gyda Geraint Panorama Thomas. Dwi'n dysgu rhywbeth newydd, achos o'n i'n mynd mai Williams o ti, Geraint. So Geraint Thomas o ti fel y seiclydd. Dwi'n meddwl yn dechrau tynnu derfyn y sgwrs. Dwi'n meddwl, mae gennym ni Eisteddfod sy'n beth mawr yn amlwg. Mae'n bwysig o pobl yn mynd â cynnogi stondin. Rali fawr y Mangor, di Sadwrn ola'r mis, gobeithio gan i ha bach mihangel. Dwi'n gwybod bod Dwi'n siŵr bod ti'n meddwl lot pellach na hynny Geraint, ond os na yw blaniau diwedd y flwyddyn y dechrau flwyddyn nesaf, sut wyt ti'n gwrthau mynd efo YesCymru gyffredinol? Os da ni'n mynd i ddechrau sôn, bydd lot o sôn blwyddyn nesaf am etholiad cyffredinol Prydeinig yn bydd, a mae hwnna'n gallu torri dros bethau. Yr un peth o sôn am y digwyddiadau cerddoriaeth mae'n da ni'n neud, bod ni'n trio meithrin rhyw fath o ddiwylliant o fewn yn grwpiau lleol ni i dod i arfer ella efo adeiladu perthynas efo cerddoriaeth leol. Dwi'n meddwl bod cerddoriaeth ynghyd â chwaraeon ac ambell beth arall yn un o'r wedges ymgyrchu i gael at bobl sydd ddim o anghenraid yn ymwneud â gwleidyddiaeth gorau allwn ni gael. Mae cerddoriaeth a chwaraeon o wych. Wedyn, syniad ydy ar lefel beth da ni'n neud efo yn Pontio ac yn Eisteddfod, bod yn digwydd ar lefel leol hefyd, lle os oes y grwpiau, so drefnwyr, aelodau sydd yn trefnu fewn grwpiau YesCymru'n lleol. Dwi'n meddwl bod o'n gyfla gwych. Mae yna sawl model allan ni defnyddio. Be sy'n fendigedig am drefnu a rhedeg grŵp lleol YesCymru ydy, na dydyn ni ddim o angenrhaid yn chwilio i godi arian. Mae'n rhywun sy'n trefnu gig fel arfer neu digwyddiad, bwriad ydy codi arian teg at rhywbeth. Dydyn ni o angenrhaid yn golygu gwneud hynny. Felly cyfle ydy wrth gwrs adeiladu perthynas efo mudiadau lleol, efo tafarn leol, efo bandiau lleol, a wedyn cynnig besgyr ni wrth gwrs ydy ar hyd y lled Cymru ydy'r manpower i gyflawni pethau. Enghraifft yma yn y balat, os yna dafarn yn penderfynu, da ni'n meddwl trefnu gigs, ond sgynnon ni ddim y gallu i wneud o. Wel, mi fydd y grŵp, wrth gwrs, fynd reit dyma ni, mae gennym ni 10 o bobl gewch chi i stiwardio, i helpu ar y llwyfan, i gasglu tocynna. Da ni'n eisiau di byd am wneud, ond sy'n ni'n licio cael gwisgo'n festiau YesCymru ac ar oed baneri Annibyniaeth i fyny yn y lle. Fe mae hynna'n galluogi i'r busnes wneud ydy cynnal gig. Da ni felly cefnogi cerddoriaeth leol, da ni'n cefnogi busnes leol, a da ni'n cael neges Annibyniaeth allan yna. Mae nhw'n bethau syml iawn ellid i gwneud. A wedyn, wrth gwrs, mellid yn just trefnu gig. Achos da, nes ni gynnal gig, mi drefnwyd gig yn cae sioe Môn Llynedd i godi arian at ymgyrch Wcrain. Ac mi nath YesCymru gefnogi honno. Ond oedden ni mond yna mewn niferoedd i alluogi'r peth ddigwydd, stiwardio maes parcio, stiwardio a felly. Ond mi oedden ni'n gallu cyfrannu mewn ffordd ofnadwy o positif tuag at rhywbeth ehangach. Felly mae hwnna'n rhywbeth i grwpio lleol historiad yn dweud. Yndi. Da ni eisiau gael... Os unrhyw grŵp allan yna sydd eisiau
trafod hyn neu cyngor, cysylltwch efo fi. Dwi'n fwy na bodlon, mae'n rhywbeth dwi'n teimlo tan yn y mol drosto. So Geraint@yes.cymru dy'r e-bost. Dwi'n siŵr chi fynd o Geraint ffordd arall. Geraint Thomas o YesCymru, diolch yn fawr i ti am wneud yr amser siarad ni heno ar radio YesCymru. Cofiwch dilyn y podlediad ar eich app podlediadau neu yn un ar YouTube. Da ni'n ddau mae'n cael ei llwytho ar sianel YouTube YesCymru a mae hefyd dolen trwy'r wefan yes.cymru neu wrth gwrs ar eich app podlediad arferol. Hyfryd i siarad efo ti Geraint, wyt ti'n gwneud lwmp o waith? Mae da ti egni swrddanol i weithio dros y mudiad y Annibyniaeth. Gymaint o bach i ti, yn gweld ti'n dreifo gwmpas y lle mynd i gwahanol lefydd. A mae digwyddiadau, mae gyd dwi'n meddwl yn gynhyrfus ac yn hapus. A dwi'n meddwl mae pobl eisiau hwnna mewn cyfnod sy'n eitha digalon yn lot o ffyrdd. Mae pobl yn pryderus am lot o gwahanol bethau, yn pryderus am eu incwm personol nhw, mae'n pryderus am eu plant dyfodol eu gwlad a hefyd y byd. Felly mae'n eisiau cael un mudiad sydd yn positif ac yn rhoi gwen ar wyneb pobl. Felly mi welai di yn Eisteddfod, dwi'n edrych ymlaen. Cadwch gip ar social media YesCymru weld beth sy'n digwydd. Ewch i weld y bandiau, ewch i weld bandiau fi nos hefyd, ond mae yna hefyd lot o sgyrsiau eraill i wneud ag Annibyniaeth. Felly cefnogwch rheina i ddangos bod Cymru ar y ffordd tuag at Annibyniaeth. Felly, tan tro nesaf gen i Siôn Jobbins a gan Geraint Thomas yn westau fi heddiw, pob hwyl i chi.